Bonjour, toujours avec un grand plaisir ke mi retrouv azot zordi dan sèt émisyon sur la cuisine réunionnaise. Pou komansé, nou va parl in ti pé kosa i lé, se kuizine rényoné la. Alor, la kuizine rényoné, sa nou pé dir, i viendré de bann gran pèp é bann gran sivilizasion dan le komansman ousa nout péi la komansé a èt kolonizé, sétadir vèr le 17èm sièk par la. In mélanz sanm la kuizine bann sak té i sort an Inde, mé osi la Frans, Madagaskar, Lafrik èk dot péi ankor. Se mélanz la, lété in obligasion par rapor o komansman, isi, navé poin ditou bann zingrédian. Mèm si navé, lété in pé dir avèk se bann moun té i sort in pé partou dan le monn de fèr in afèr apépré korèk. Nout péi lé mélanzé sanm tout sort kalité nasion, shakinn la pran in pé de sak lété amné é la fé se mélanz. In kuizine rényoné rish sanm tout sort kalité zépis é souvan défoi mélanzé pou doné se gou inik. Sa la donn in savoir-fèr, pa solman sanm le mélanz bann zépis, mé in savoir-fèr bann boug èk bann fanm, le koudmin, le partaz, léséyaz é osi la konbinézon de se bann zépis é se bann pla la pou doné in gou inik ke nou néna dan nout kuizine. Se bann zémision la ke mi fé, lé zistoman pou fé resort in pé lotantisité ke nou navé, fé resortir in ti pé lé bone resèt dan tan lontan. Si sa, mi di azot mèrsi d'avoir suiv amoin, mi donn azot randévou pou in proshèn foi é avèk in resèt se foi-si. Ni artrouv.